nằm trên ghế đá công viên giữa mùa hè. Thành phố nóng như chảo, mùi nhựa đường, tiếng còi xa xích. Người đi qua nhìn anh như một hình bóng mơ. Họ vội, nhưng trong giấc ngủ chập chờn anh thấy tuyết rơi, không phải những bông lạnh giá, mà như lá vàng rơi chậm nhẹ phủ lên vai anh một lớp yên lặng. Mùa hè tuyết rơi, anh thì thầm với chính mình nghĩa là gì? Là mộng mị của trái tim thiếu chỗ nương, là mong ước một bức tường ấm áp, là áo ảnh rằng kẻ bị giam sẽ có mái nhà cơm canh hơi ấm. Anh biết câu trả lời không đơn giản. Nhà tù có 4 bức tường có sưởi, nhưng cũng có mất tự do hồ sơ và vết giày khó quên. Anh mơ vì lạnh lòng hơn lạnh thể xác. Anh muốn sống không phải vì danh dự, mà vì có ai đó biết tên anh, vì có chỗ đặt đầu, vì tiếng gọi anh ơi không phải là tiếng thở của cô đơn. Trên ghế đá anh mơ tiếp tuyết rơi như lá vàng biên, mọi thứ thành tấm thảm dịu dàng. Trong mơ có một cánh cửa mờ, không phải cổng giam mà là cánh cửa của một nhà chứa ấm đầy người lạ thành ba anh. Sáng ra nắng vỡ, mồ hôi dính áo, anh đứng dậy, quyết định vẫn ở đó nặng như đá. Chọn lòng can đảm để tìm trợ giúp, hay chọn con đường ngắn ngủi vào 4 bức tường. Anh buông hơi cười gom chân bước xuống con đường. Mùa hè vẫn rực rỡ và tuyết trong mơ như nhắc tìm ấm áp bằng cách giữ hy vọng, không bằng từ bỏ tự do. Bài thơ mùa hè tuyết rơi. Mùa hè tôi nằm nghe phố hít nắng, mơ tuyết rơi như lá vàng rơi chậm. Muôn 4 bức tường che một hơi ấm, muốn an thân hơn là kiêu hãnh mộng manh. Người qua nhìn mắt như đóng cánh, họ không biết trong tôi có một nhà. Tôi nghĩ vào tù có thể ngủ không tình, có thể sống qua đông mà không lo sợ. Nhưng nếu tự do là tia mắt xanh, nếu hy vọng là tay ai đặt lên vai, tôi chọn tìm một người sẽ nghe tên chứ không nhốt mình vào 4 bức tường ngồi. Mùa hè tuyết rơi, mơ và thức, tôi mang chiếc chăn bước qua phố nắng, tìm một cửa mở, tìm một tiếng gọi để mùa đông mai sau không bắt tôi vào tù. Snowfall in summer. He lay on a park bench in the middle of summer. The city was scorching hot, like a frying pan, filled with the scent of asphalt and the distant wail of sirens passers by. Looked at him as if he were merely a blurred silhouette. They were in a hurry, yet in his fitful slumber he saw snow falling, not as icy flakes, but like golden leaves drifting down slowly, gently blanketing his shoulders in a layer of silence. Snowfall in summer, he whispered to himself, what did it mean? It was the reverie of a heart lacking a sanctuary, a yearning for the warmth of sheltering walls, an illusion that the imprisoned soul might one day find a roof overhead, a hot meal and human warmth. He knew the answer was not simple. A prison has 4 walls and heating, yes, but it also entails the loss of freedom, a criminal record and scars, deep and unforgettable. He dreamed not because his body was cold, but because his heart was. He wanted to live, not for the sake of honor, but simply because there was someone who knew his name, because there was a place to lay his head, because the sound of someone calling out, brother, was not merely the hollow sigh of loneliness. On the stone bench he continued to dream, snow falling like golden leaves, transforming everything into a gentle soft carpet in his dream. A door opened at the gate of a prison cell, but the door to a warm shelter filled with strangers who became friends. When morning broke, the sunlight shattering across the pavement, sweat clinging to his shirt, he rose to his feet. The decision remained heavy, a stone. Choose the courage to seek help or choose the shortcut.
surrendering your freedom. The poem Snowfall in summer. in summer, I lie listening to the city breathe in the sun And dream of falling snow like golden leaves drifting slowly down. I long for four walls to shelter a warmth, to find a place of peace rather than fragile pride. Passers-by glance over, their eyes like shuttered windows. They do not know that deep within me there is a home. I think to enter a prison, perhaps one could sleep undisturbed. Perhaps one could survive the winter without fear. But if freedom is a glint of blue in someone's eyes, If hope is a hand resting gently on one shoulder, then I choose to seek out a person who will speak my name, rather than lock myself away within four cold walls. Snow falls in summer, In dreams and in waking life, clutching a blanket, I walk through the sunlit street, searching for an open door, searching for a voice calling out, so that the winter yet to come will not cast me into a prison The cell. city was scorching hot, like a frying pan. It was filled with the scent of asphalt and the distant wail of sirens. Passers-by looked at him. They saw him as merely a blurred silhouette. They were in a hurry. Yet, in his fitful slumber, he saw snow falling, not as icy flakes, but like golden leaves drifting down slowly, gently, blanketing his shoulders in silence. Snowfall in summer, he whispered to himself. What did it mean? It was the reverie of a heart lacking sanctuary, a yearning for the warmth of sheltering walls, an illusion that the imprisoned soul might one day find a roof overhead, a hot meal, and human warmth. He knew the answer was not simple. A prison has four walls and heating, yes, but it also entails the loss of freedom, a criminal record and scars, deep and unforgettable. He dreamed not because his body was cold, but because his heart was. He wanted to live, not for the sake of honor, but simply because there was someone who knew his name, because there was a place to lay his head, and because the sound of someone calling out brother was not merely the hollow sigh of loneliness. On the stone bench, he continued to dream. Snow falling like golden leaves, transforming everything into a gentle, soft carpet. In his dream, a door opened, not the gate of a prison cell, but the door to a warm shelter, filled with strangers who became friends. When morning broke, the sunlight shattering across the pavement, sweat clinging to his shirt, he rose to his feet. The decision remained, heavy as stone. Choose the courage to seek help, or choose the shortcut, retreating behind those four walls. He let out a faint, wry smile, gathered his blanket, and stepped onto the road. Summer still blazed brilliantly, and the snow from his dream seemed to whisper a reminder. Seek warmth by holding on to hope, not by surrendering your freedom. In summer, I lie listening to the city breathe in the sun and dream of falling snow, like golden leaves drifting slowly down. I long for four walls to shelter a warmth, to find a place of peace rather than fragile pride. Passers-by glance over, their eyes like shuttered windows. They do not know that deep within me there is a home. I think, to enter a prison, perhaps one could sleep undisturbed. Perhaps one could survive the winter without fear. But if freedom is a glint of blue in someone's eyes, if hope is a hand resting gently on one. Mùa hè tuyết rơi, anh nằm trên ghế đá công viên giữa mùa hè. Thành phố nóng như chảo, mùi nhựa đường, tiếng còi xa rích. Người đi qua nhìn anh như một hình bóng mơ, họ vội
nhưng trong giấc ngủ chập chờn anh thấy tuyết rơi không phải những bông lạnh giá, mà như lá vàng rơi chậm nhẹ phủ lên vai anh một lớp yên lặng. Mùa hè tuyết rơi, anh thì thầm với chính mình nghĩa là gì? Là mộng mị của trái tim thiếu chỗ nương, là mong ước một bức tường ấm áp, là áo anh giang kệ bị giam sẽ có mái nhà cơm canh hơi ấm. Anh biết câu trả lời không đơn giản, nhà tù có 4 bức tường có sưởi nhưng cũng có mất tự do, hồ sơ và vết giày khó quên. Anh mơ vì lạnh lòng hơn lạnh thể xác, anh muốn sống không phải vì danh dự mà vì có ai đó biết tên anh, vì có chỗ đặt đầu, vì tiếng gọi anh ơi không phải là tiếng thở của cô đơn. Trên ghế đá anh mơ tiếp tuyết rơi như lá vàng biến mọi thứ thành tấm thảm dịu dàng. Trong mơ có một cánh cửa mơ, không phải cổng ra mà là cánh cửa của một nhà chứa ấm, đầy người lạ thành bạn. Sáng ra nắng vỡ mồ hôi dính áo, anh đứng dậy quyết định vẫn ở đó nặng như đá, chọn lòng can đảm để tìm trợ giúp hay chọn con đường ngắn ngủi vào 4 bức tường. Anh buông hơi cười gom chăn bước xuống con đường, mùa hè vẫn rực rỡ và tuyết trong mơ như nhắc tìm ấm áp bằng cách giữ hy vọng, không bằng từ bỏ tự do. Bài thơ mùa hè tôi nằm nghe vô hình nắng, mưa tuyết rơi như lá vàng rơi chậm, muốn 4 bức tường che một hơi ấm, muốn an thân hơn là kiêu hãnh mong manh. Người qua nhìn mắt như đong cánh, họ không biết trong cõi có một nhà. Tôi nghĩ vào tù có thể ngủ không tỉnh, có thể sống qua đông mà không lo sợ. Nhưng nếu tự do là tia mắt xanh, nếu hy vọng là tay ai đặt lên vai, tôi chọn tìm một người sẽ nghe tên, chứ không nhốt mình vào 4 bức tường nguội. mùa hè tuyết rơi Mơ và thức tôi mang chiếc chăn bước qua phố nắng, tìm một cửa mơ, tìm một tiếng gọi để mùa đông mãi sâu không bắt tôi vào tù. Snowfall in summer. He lay on a park bench in the middle of summer. The city was scorching hot like a frying pan, filled with the scent of asphalt and the distant wail of sirens passers-by. Looked at him as if he were merely a blurred silhouette. They were in a hurry, yet in his fitful slumber he saw snow falling, not as icy flakes, but like golden leaves drifting down slowly, gently, blanketing his shoulders in a layer of silence. Snowfall in summer. He whispered to himself, What did it mean? it was the reverie of a heart lacking a sanctuary, A yearning for the warmth of sheltering walls. an illusion that the imprisoned soul Might one day find a roof overhead. a hot meal and human warmth. He knew the answer was not simple. A prison has 4 walls and heating, Yes, but it also entails the loss of freedom. a criminal record and scars deep and unforgettable. He dreamed not because his body was cold, But because his heart was he wanting to live, not for the sake of honor, but simply because there was someone who knew his name, because there was a place to lay his head. and because the sound of someone calling out Brother, was not merely the hollow sigh of loneliness. on the stone bench, He continued to dream, snow falling like golden leaves, transforming everything. into a gentle soft carpet. In his dream, a door opened, Not the gate of a prison cell, but the door to a warm shelter. filled with strangers who became friends. When morning broke, the
sunlight shattering across the pavement. Sweat clinging to his shirt. He rose to his feet, The decision remained. heavy as stone. Choose the courage to seek help. Or choose the shortcut, retreating behind those four walls. He let out a faint, Bright smile, gathered his blanket. and stepped onto the road. Summer still blazed brilliantly. And the snow from a stream seemed to whisper a reminder. Seek warmth by holding on to hope, not by surrendering your freedom. In summer, I lie listening to the city breathe in the sun. And dream of falling snow. Like golden leaves drifting slowly down. I long for four walls to shelter a warmth. To find a place of peace rather than fragile pride. Passers-by glance over. Their eyes like shuttered windows. They do not know that deep within me There is a home. I think. To enter a prison, perhaps one could sleep undisturbed. Perhaps one could survive